Mungia kami tini 3rd May YTF ni Foundation Day bisisa kamani palaijakha. Pandao Tipra Mothani bana tisakha YTF ni Central GS Mohendra Debbarma. Teibo phai manjakha YTF District President Pathan Lal Jamatia. Tei Mungia kami Zonal Chairman Monoranjan Debbarma. Tei joto YTF ni adongrok. Tei pandani yagulo hatini manwi hamyarokno pharlai swrwng swrwng khai rilaikha YTF ni siklarok. Chini YTF omo first foundation day. Chwng chini 12ta district tongo, tabuk bortomano 35ta block tongo. Proti Tripura hao joto block no tabuk chini YTF ni achaima sal foundation day palaijagwi tongo. Bwskango bodono palai thanai? Chwng sal brum brum no palai thanai. Tai oboni sai chwng teibo naithotok khe palaina bagwi kwbangma jonosongkha twi chwng palainai, tini bo haino jonosongkha kwbang haino palainai. Haiphano chwng tabuk chini YTF ni 29 Krishnapur YTF ni wngwi nai chwng tabuk chini o jaga chini phai manjak phaijak tongo chini district political district ni YTF ni chini borom gwnang Pathanlal Jamatia, hwnkhe chini block ni president YTF ni borom gwnang Sopon tong, tai chini oro tongo YTF ni secretary, tai phai manjak phaijak tongo block ni president borom gwnang Da Sanjit Debbarma, tai chini o jaga phai manjak phaijak tongo chini borom gwnang 29 Krishnapur ni working president, tai kwbangma leaders rok, tai oro phaijak central committee ni chini secretary Nil Kamal chini phayung, tei kwbangma o jaga leader rok kwbangma phaijak district tei assembly ni central rokni. Chwng obo hai joto tini pal miliwi no bisini chairman soho kai chwng tini oro nimontron riwi chwng tini YTF ni flag tisawi foundation day palaio. Chwng flag hoisting tabukno khai paio chini YTF ni first foundation day no rwgwi. Hingke chwng tabuk first chini samung bwtang romjakha bazar saphai obhijan khaina bagwi. Mungia kami pura entire bazar no chwng tini saphai khainai. Boni yagulo chwng bazar ni je bazar khaini phainai chini lukurokno bo kisa misa je mansak chwng kisa misa chocolate rok, misti kwtwi rok kisa bagnani ekta ayojon khaijakha. Chini bubagrani chubachu bai bubagra chwngno dagwi rohogo. Omo hai je social service samung no khaidi, hingke foundation day ni rwgwi no chwng tini social service samung khainani nai tongo. Ta khailai bo tongo. Chwng tini bubagrani dagimung bai chini YTF achaima salno rwgwi chwng tini oro saphai obhijan khlai laikha. Chini obo Lower Lijak, 29 Krishnapur YTF block committee torof theke chwng tini oro tini chini YTF achaima salno palai lai tongo. Chwng bisi brum brum no chwng obono palai thangnai. Chwng o saphai khaimani yagulo omo chini omo program panda khlaijak tongo. Chwng omo yagulo chwng o panda no.